Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Amene adali mlembi mu ofesi ya mtsogoleri wa dziko lino wakale ndi nduna a Colin Zamba akuyembekezeka kugona ntchito kosi cha polisi atamangidwa lachitatu. Owayimirira pa mlandu a Sylvester Ayuba James watsimikiza za izi. A James atazamba agona ntchito kosi cha polisi pamene apolisi akuyembekezeka kuwatengera ku bwalo la milandu lachinayi. Komabe iwo ati apolisi sanawauze zifukwa zimene amangira amayiwa. Lachitatu mmawa a James anauza atolankhani kuti apolisi amanga Azamba pomwe amapita mdziko la Switzerland kukatengapo mbali pamwambo omwe mwana wawo amaliza maphunziro ake mdzikoli. Koma ofalitsa nkhani za apolisi a Lael Chintembo adakana kuyankhulapo zambiri za zifukwa zomwe apolisi awamangira mayiwa. Chipani cha umodzi chati apolisi akuyeneka kufotokoza zokhuza anthu amene anabangidwa kutsatira kuphedwa kwa dokotala wina Victoria Bobe mu mzinda wa Blantyre. Mtsogoleri wa chipanichi a Thomas Kaumba wafotokozera atolankhani mu mzinda wa Blantyre kuti apolisi adangofotokoza kuti amanga anthu angapo omwe akuganizira kuti akukhudzidwa ndi nkhaniyi, koma sadafotokoze bwino kuti anthu adziwe. Mtsogoleri uyu wafotokozaponso zokhuza zinthu zingapo zimene akuona kuti sizikuyenda bwino mdziko muno. Iwo akuyankhula zambiri. Choyamba timafuna tikambepo nkhani ya kuphedwa kwa Bobe, Mai Bobe amene anaphedwa chapompano ndiye apita mkhito komanso amene ndi Minister of Homeland Security anauza ziko kunena kuti awonesesa apanga kuchotheka kuti anthu amene apanga zimenezi amangidwe. Ndiye anazanenadi kunena kuti anthu awatani amangidwa. Koma chuti dabwisa nchonena kuti anthu amene anamangidwa anapita polisi yake iti, koti yake imene anapita ndi iti, ndipo anthu awo ndi ndani, komanso alipo angati. Nanga chimene chikuchedwesa zinthu mayina anthu akutatuke poyera ndi chani. Issue ina ndi issue ya chimanga. Chimanga chimene chikuperekedwa m'makwalalamu. So tufuna tipemphe kunena kuti apange zinthuzi kuti amalawi osapindule. Komanso chodabwisa china chonena kuti anthu akulembana anthu pa nyumba imodzi kukhoza kulemba anthu 10, amfumu ina kuzolemba amfumu anawo zizukulu zawo program yake yomweyi. So kumapeto kwa zonsezi muzapeza kuti anthu amene akupindulacha sapindula nawo. Kampani yopanga simenti ya Portland yatsegula fakitale yatsopano yopanga simenti m'boma la Balaka. Polankhula pamwambo otsegulira malowa, nduna yoona zachuma Joseph Mwanamvekha ali ntchitoyi ilimbikitsa kukula kwa mafakitale, kuchepetsa kudalira katundu ochokera kunja, komanso kulimbikitsa ntchito zomangamanga mdziko muno. Zambiri mu lipoti ili la Lweneni Mpasa lomwe awerenga ni mwa Igowero. Mwanamvekha ati kutsegulidwa kwa fakitale kuthandizira kutukuka kwa ntchito zomangamanga komanso chitukuko pakati pa anthu. Investment imene tikuiona lero imene tasegula lero ndiofunikira kwambiri ku mbiri ya dziko lathu. Wani chifukwa choti kampani imene yabwerayi choyamba ndiyoti tiseva foreign exchange. Pakumbuyoku imene zimachitika ndiyoti timapanga import maitanisa kunja cement, maitanisa kunja clinker. Makubwera kwa Portland zamba kuti cement iso pano ikhayambiri malawi. Komanso tu ngakhale clinkeryo imachokera kunja, imachokera kandi ku Zambia kandi ku Mozambique, kwambira pano pali kuti cement madani. Komanso kampani imene yangubwera kuno ndikuti ambiri ayendeka ntchito. Mawu awo wapampando wa bodi ya Portland Cement a Simon Msefula ati factory ithandiza paka kukhazikika kwa mitengo ya simenti. Tikhala ndi simenti ndithu yokwanira, taonera kuti tsopano zonse zikakhala kuti zikuyenda ndithu bwinobwino. Tisiyaso kumayipanga import na simenti kuchokera ku Zambia mmene takhala tikupangira zaka zapitazi. Komanso tsopano china chimodzi chimene chionera kuti chingathandizenso kuujeni ku mitengo ngati ya simenti ndionera kuti unlike in the years zimene zapitazi zaka zapitazi mmene timakhala ndi ma shortage ambiri ama simenti, zimatheka kuti ma retailers anthu ogulitsa ujeni ma simenti ma distributor
amapanga so take advantage of maajeni kusowa kwa simenti kumakweza soje mitengo. Mwambo unachitikira pansi pamutu kwakuti dziko lokongola liyamba ndi ife. Mabungwe a Norwegian Church Aid ndi Dan Church Aid apereka ndalama zokwana 5.9 million kwacha kwa anthu am'mudzi wa Balala mboma la Chikwawa kuti ziwathandizire mu nthawi ya ngozi zogwa mwadzidzidzi. Mkulu woyendetsa ntchitoyi ku mabungwe wa Augustine Tonde ati ndalamazi zithandizira mudziwo kupeza zinthu zomwe amazisowa mu nthawi ya ngozi zogwa mwadzidzidzi. Thomas Kachere ali ndi zambiri mu ripoti ili. Nthawi zambiri mapezeka kuti zinthu zitimakhala kuti tinazo nthupimu komano zimazaonekera zikakhala kuti zili kumapeto. Munthu wachedwa kupita ku chipatala pamene zimazaonekera kuti munthu anali ndi yani, anali ndi diabetes, anali ndi hypertension, yeti wakhala nazo nthawi zonseyi. So zimafunika kuti anthu titamakhala ndi nthawi ndikupita ku chipatala kukayezesa zinthu zimene tikuona ndi zofunikira pa moyo wa munthu ngati sugar, BP komanso maso. Nde kupatula kukhala ku chipatala kuja chifukwa chake timayenekanso kuti tibwere kufupi ndi anthu mmene kumakhala anthu. Kwa anthu ena mwina samathopeza nthawi yopita mchipatala kukalowa mchipatala, umafunika kupeza nthawi chonchi ndikubwera kuyandikana ndi anthu ndikuzapanga screening imeneyi. Atonde ati izi zithandiza kuti anthu akhale okonzeka mu nthawi ya ngozi zogwa mwadzidzidzi monga madzi osefukira, mphepo ya mkuntho ndi zina. A Godfrey Afonso omwe ndi wokalamba athokoza bungweli kamba kuwathandiza ndipo ati ngozi za mtunduwu zakhala zikuwakhudza. Iwo apemphanso anthu ena akufuna kwabwino kuti agwirane nawo manja. Zandipsinza kwakukulu pakoyamba tikazidalira kuli madimba mucha tikapha zokudya chimanga chani momwe tsono zakazibeza dusaba pambuyozi chitomeno cha waterano ndeti ngukhalabe ngati anthube antengo ubanda ntchito nyingo mudairowa ino ndibungwe neni ikufuna kuti tusa ntengo mucha tikhalenso ngati anthu mene tingakhalirapo yambo mulungu ngati atipasirabe ntchitidwe yonena kuti no kumadimba kwathu kukutsegulidwe madzi aume anthu adzikalimabe madimba aja tidzathokoza mulungunso pamenepo podzera ndi mabungwe mwa atisunthasunthawa. Mawu ake Senior Group Balala yayimikira NCA DCA powakumbukira ndipo alonjeza kuti agwiritsa ntchito zipangizozi moyenera. Malinga ndi NCA DCA ganizo la thandizoli laonetsa kuti ndilothandiza polimbikitsa anthu kupirira kumavuto monga ngozi zogwa mwadzidzidzi. Chikwawa ndi limodzi mwa maboma omwe amakhudzidwa kwambiri ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati munalendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.